Kardom kadokave aphanta, pini video abang isi nangtumphan birta kemelo. Nangtum hem along jongsi tangka kachingrak do pute neliphan nangthan-iknon. Neli ladak video, la neli video along comment nangpidun-iknon. Pen nangtum contact number nangpinon, neli ne contact petpo. Nangtum 100 chingrak dak pulote, nangtum 100 bajar ke nangtum 100 lardamlo pute nangtum 50 rupees along choji. Simi neli along ke tangka 100 pute 80 rupees long. Pen 10 rupees pulote 8 rupees long. Kaprek kaprek jagat ke 10 rupees pilo, sak kep pilo pute 5 toka bai. Simi neli along ke 10 toka pen ke pini 8 toka longpo, lapen 5 toka abang ke 3 rupees longpo. Lason lo nangli along kopi pisi doma, ko-an si doma, neliphan nangthan-iknon, neli contact po. Kachingrak do pu simi nangtum bai, pen nangtum ke pu kachingrak dak pute, mane kelar adim chini manghu-et titi, mane pu phaino dak titi, varchor titi, lasi tangka abang nangtum achet achet avar-e. Nangtum along si kachingrak do-o pusi nangtum pangrum thainon, nangtum bank ta dam nangnelo, bank ke non along ke kachingrak accept si. Simi nangtum si, nangtum along jongsi tangka chingrak dopik pu neliphan contact veklo, lapen nangtum labangso video un an share tha, athe lahai akam keklem simi Karbi atum kekom pi lang. Neli simi ong-e lang, non si chiklo jon thom jon phli ave lang, simi neli lason keklem pen asapso kemesen nangthek do. Athe Karbi atum ke tangka ot thekthe, ot simi de osomar aphan pipo pachingrak dak, lason ongpik. Lasi penang atum ke la tangka kelarji aphan kamatha sung do, lasi nangtum pini pen ke kamatha chepasung nelo, ilitum methang khei jansi lason akam simi klem dolo. Lasi nangtum tangka kachingrak do-an simi nangtum pangrum thai, konane bakos arlo bijoi le klem nelo, tangka chingrak ke nangtum si larli pute thangta levelo. Kenam pusi nangtum nangnelo lake. Lasi nangtum la nangne ke la neliphan contact-iknon, neli nangtumphan ako puthot nangpithupo, mane 100 pen 80 rupees, toro 500 pen mate 450, 1000 pulote 800, lason neli nangtumphan nangpithu-ikpo. Simi nangtum kachingrak abang var jat var-e, vardetlo pute nangtum loss po, nangtum loss po lake, ini si heno dakpo, te tangka kelong sungkrung. Lasi kadokave aphan simi nangpachini le thalo, lasi pini pen ke nangtum along tangka kachingrak do pusi nangtum var jat var-e, nangtum along si dopik pute contact veklo, lapen laso video share vek tu, nangsi share se pute Karbi Anglong adang simi monit atum dopik, kachini atum dopik, lasi labangso video un share non, anparke kachini atum simi chinipo. Lasi pini video neli nangtumphan nangvanpi mate pachini ke la-an melo.